Gago! Prinsesa! Ngayon guys, magsha-shoutout tayo sa mga supporters natin. G.S. Amatorio, shoutout dol. Marlon Abisha Largo, pre shoutout. Jirzen from Hawaii, shoutout diha. Mustamos, amping mo kanunay. Golden Rodel Rodriguez, sir, shoutout. Amping kanunay sir. Kuya Gendex 3.0, shout out ya. At ipapalo nyo din sa page niya mga guys, Gendex 3.0. Follow nyo rin siya. And last but not the least, Paddy Ispra Bunal guys, wala good. Pre shout out. Amping kanunay pre. Isang gamay pa itong supporters. Thank you. Hanggang sa sunod na video, dito na lang. Uch.